Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Koob Xyooj tau muab ib tsob tshuaj ntsuab coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub ua ke. Ua ntej ntawm no kuv yuav tsis los tham ntev tham ntau. Tsob tshuaj ntsuab no nws muaj txiaj ntsig zoo rau cov neeg uas raug mob los ntawm kev tsoo, ntog tsoo los yog hais tias ncaws pob ncaws npas tej es tsoo tej plab hlaub tej, kav tsij de mus qhwv zoo tshaj plaws li na cov tshuaj no. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov neeg qis npab qis tes, de coj mus qhwv zoo tshaj plaws tsis tas yuav mus nkag hoo mom xum xa las tej li. Cov tshuaj no yeej yog ib co tshuaj uas zoo thiab txim txiaj kawg nkaus. Tsis tas li ntawd cov txiv neej uas mob chaw mos los yog hais tias ua tsoo tej chaw mos tej, de coj mus qhwv zoo tshaj plaws li na, tsis muaj kev txhaum dab tsi. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas txim txiaj tshaj plaws li. Yog li hnub no kuv Koob Xyooj thiaj li muab coj los tso rau saum huab saum cua no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub. Tiam sis yog hais tias leej twg ho tsis nyiam saib txog tshuaj ntsuab, tsis nyiam kawm txog tshuaj ntsuab los thov caw nws tawm mus kuj tau na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsuas los qhia txog li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias yog leej twg muaj tus mob xws li kuv hais, es de coj mus siv yuav zoo rau koj nawb. Hais txog ntawm kev siv, ces muab tsoo xwv coj los qhwv xwb, ces zoo tshaj plaws li na. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog hais tias leej twg ho muaj tus mob los coj mus siv coj mus qhwv kom zoo tu qab nrho. Ua tsaug ntau.